Seguim amb les entrevistes electorals dels candidats i candidates que es presenten a Canovelles. Ara és el torn d'Antonio Guerrero, cap de llista de Ciutadans. Guerrero té 54 anys, és de Cádiz i havia viscut durant 6 anys a Canovelles. Ara viu a Granollers. Té estudis de segon de BUP i és oficial d'obra civil. És la primera vegada que es presenta en unes eleccions i ho fa encapçalant la llista de Ciutadans, que ara compta amb un regidor a l'oposició. Senyor Guerrero, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Ho Mara, és la primera vegada que es presenta en unes eleccions. Uh -huh. Per què fa aquest pas i com ho afronta? Bueno, eh, aquí en Catalunya jo creo que, com a ideologia, el partit que més s'acercava a ella és eh, Ciudadanos. Y entonces pues, he decidido, me gusta hacer las cosas bien, entonces pues Ciudadanos me da la oportunidad de presentarme estas elecciones y aquí estoy entrem en matèria, comencem a parlar de propostes. Vostès les han resumit en una pàgina i en cinc blocs. El primer l'han anomenat Seguretat mm -hmm. i el que primer proposen és més policia i més visible als carrers. Més policia vol dir més seguretat? Sí, claro. Más policías, hacen falta, lo demanda la población, y más visibilidad en las calles. La gente quiere que se vea la policía más en las calles. Entonces, una cosa lleva a la otra. Si tenemos más policía con más medios, Tendremos más seguridad, lógicamente. ¿Cuántos efectivos harían falta? Hace poco que ingresaron dos, dos más que presentó el alcalde y más, no voy a decir tres ni cuatro, pero más. Siempre que con los recursos que tenga el ayuntamiento, lógicamente. También hablan de instalar más cámaras de vigilancia aún y que nos orienten de tener. ¿Dónde sería eh, constatarlo con la policía, lógicamente, que son los que llevan este tema? Que hay que poner más seguro, porque la gente la demanda también. Hay, pero pocas. ¿Quién usaría en Detaní? Eh, a ver, zonas más conflictivas, zonas donde la gente se siente más insegura. Ahí es donde las tenemos que poner. ¿Y eso casaría el tema de la protección de dadas? Bueno, claro, en el tema jurídico, pues no lo sé, lógicamente. Habrá gente que los técnicos serán los que te, te dirán dónde. Lo que sí tengo claro es que deberíamos de montar más cámaras de seguridad. Luego ellos, que son los que saben, dirían dónde y cómo. De... Tienen un bloque que hablan de vivienda, de lloguer social. Sí. Um, ¿De cuántos habitantes están hablando y aún sabrían de, de construir? A ver, eh, el PSC en su entrevista dice que 80 viviendas, ¿vale? construidas de protección oficial. Eh, lógicamente yo a la primera vez diría que 100. Si yo construía 80, yo construiría 20 más, ¿vale? Con un control económico, que es lo que defendemos. Y luego también lo que sí que valoro es que los bancos tienen viviendas que, que no las no la tienen utilizadas. Eh, se podría utilizar como alquiler social, ¿vale? Con los servicios sociales del ayuntamiento y ganaríamos todo, evitaríamos también la ocupación ilegal. ¿Ha de ser también una forma de evitar los Sí, si los bancos... ceden esas viviendas al ayuntamiento y los, y los servicios de seguridad de, eh, sociales activan a la gente, tanto gente joven, gente mayor, hay gente mayor en Canovellas como en la barriada Nova, que viven en alquileres que las viviendas están mal, francamente mal, con humedades y, y había que darle acceso a estas personas a esas viviendas. Mm. Um, pel que fa als impostos, proposen incrementar les ajudes socials per a emprenedors i comerciants dels barris. Quin tipus d'ajuda? A ver, la ayuda sería a través de las la autonómicas, las estatales o incluso las europeas. El ayuntamiento dispone de ellas. Se haría de forma de que no cerremos comercios, que se están cerrando, con ayuda si no es el, al propietario, alguno de sus hijos, algún, algún conocido, alguien que pueda llevar ese negocio y que la puerta y la ventana puedan abrir. Lógicamente, se están cerrando bastantes y no queremos que se cierre el comercio. Entonces, esas ayudas sí que se las podríamos dar a ellos. ¿A qué tipos de ayuda? ¿Nomás para que colectivos o también a otras personas? A los emprendedores, eh, los autónomos que necesitan una ayuda para coger y montar una, una pequeña empresa, pues también a nivel del ayuntamiento podríamos destinar esa cantidad de dinero para dárselas a ellos que puedan empezar. Con rebajas fiscales también, lógicamente. Si abres un negocio nuevo, por rebajar la, ¿sabes? la presión fiscal que tiene sobre los nuevos negocios. Um, el quart bloc l'anomenen manteniment integral. Sí. I el primer que proposen és la millora dels serveis. Uh -huh. Quins serveis i, i de quines millores parlen? A ver, las mejoras, eh, el que es obvio es la limpieza viaria, porque ya lo dicen todos los partidos políticos, incluso el, el que está gobernando ya lo dice que hay que mejorarlo. Pero el mantenimiento integral que proponemos nosotros es de dividir la, la ciudad en, en sectores, ¿vale? Y cada sector se acomodará de unas calles. Entonces esas calles iremos, haremos una primera inspección, Donde eh, detectaremos las, las deficiencias, tanto en iluminación, en obras, en acerados, en jardinería, en arcorques que no, que no están plantados, eh, limpieza de alcantarillado, limpieza de los colectores o de los receptores de agua de lluvia para prepararlos para la próxima estación. Eh, en definitiva, sería recoger todas las deficiencias de, de este sector, avisar a la, a la asociación de vecinos que está involucrada. Corgarlo en la página web del ayuntamiento y entrar todos los servicios de una vez todos entonces haríamos el eh, mobiliario urbano un banco el parque infantil eh, limpieza pues zonas donde normalmente nos actúa eh, alcantarillado con esa zona los receptores de agua de lluvia por ejemplo en obra lo, la, lo, la cera que esté rota en la iluminación farolas fundidas zonas oscuras donde iluminaremos más si es posible con energías renovables En definitiva es hacerlo en conjunto, todos los servicios, entrar en ese sector, hacer el mantenimiento y pasar a otro. Canovelles només recicla el 25% dels residus, és la xifra més baixa de la comarca. Tenen solucions, propostes per millorar aquesta, aquesta xifra? Eh, sí, seria, eh, en principi serà en campanya de conscienciació, lògicament, i després hablar amb el servei de limpieza, colocar més contenedores i fer lo de forma que, que se note que se recicla, últimamente en Canovella, como tú dices, no, se recicla poco. Pero bueno, creo que con, de, con campaña de concienciación se podría lograr más y a mejor. ¿Sería suficiente en campañas? No, pero podríamos empezar por ahí, porque la gente sepa que el reciclado pues nos hace bien a todos. Mm. Ah, pel que fa a l'últim bloc, parlen de medi ambient i proposen a ah, crear més zones verdes al centre del poble. A on exactament? A ver, eh, la zona, la, Todos los municipios son zonas grises. ¿vale? Entonces, si hiciéramos una remodelación de, un, de una plaza, eh, lo que está claro es que tenemos que plantar más árboles. Entonces, cambiar el gris por el verde. Alcorques es que no estén replantados, replantarlos. Hay alcorques es que están en desuso, plantarlos. Jardines pequeños, jardines verticales. Todo sitio donde se pueda colocar, colocarlo. Si hay una remodelación, tenerlo en cuenta. Que se debe de colocar más vegetación dentro de la ciudad y en el centro urbano más. Um, senyor Guerrero, en, en la seva proposta, en aquesta pàgina de propostes més rellevants, no hi apareix en lloc la paraula cultura. Uh, Tenen propostes en aquest sentit? Tenemos algunes propostes. lo que pasa que claro, la cultura es, es complicada, y para mí más es la verdad. Entonces, claro, el equipo es el que de verdad hace las propuestas de, de cultura y, y hasta ahí te puedo decir, porque claro muchas propuestas, de parte personal no tengo porque desconozco el tema, es cierto mi equipo sí entonces claro hasta ahí Canubellas es precisamente un de los poblas más en aquel sentido a nivel cultural ¿Cómo se da potencia bueno eh, potenciando pues a todas las empresas que, que se, se dediquen al sector lógicamente el teatro el cine propuestas de la calle autónomos que se puedan dedicar a hacer su trabajo en la calle a habilitarles espacio a aprovechar cualquier evento para potenciarlo cosas así Um, els socialistes han tingut, eh, fins ara, la majoria absoluta. Uh -huh. Veu factible trencar-la? Eh, sinceramente y honestamente, no. Lógicamente, llevan muchos años eh, gobernando por algo será. Lógicamente, si están ahí es por algo, porque la gente pues, pues los vota. Mi ilusión sería que sí, lógicamente, por eso me presento. Pel que fa a possibles pactes, um, té alguna prioritat, alguna línia vermella, també? Las líneas rojas son las que marca mi partido, lógicamente. El tema de, de la independencia y el tema de, de solamente hablar catalán. Y pactos compartidos, bueno, serían todo aquel que respete nuestro programa, eh, lógicamente. Y la, y la forma de hacer política. Vox es presenta a aquestes eleccions, sí. alguns partits han parlat de fer-li un cordó sanitari, quina és la seva posició al respecte? Eh, bueno, yo pienso que todo se debe de andar. Eh, una vez que estemos, y los que queremos, Veremos. Entonces, desde un principio, no voy a hablar de algo que no sé. No sé si va a entrar vos, si no va a entrar, o incluso si voy a entrar yo. Doncs, eh, senyor Guerrero, eh, no tenim temps per més. Eh, deixaríem aquí aquesta primera part de, de l'entrevista. I el que podem fer ara eh, és un petit, una petita enquesta, un, unes preguntes una mica més, més divertides i, i properes per conèixer el més. La primera, què el treu de, de polleguera? Què és el que el posa nerviós? Eh, la hipocresia. Quan no es dedica a la política ni està treballant, què li agrada fer? Té algun... algun hobby, alguna afició? Sí, me gusta salir a correr y, sobre todo, compartir mi tiempo con, con mi familia y mis amigos. El millor moment del dia quin és? Eh, cuando llego a casa y, y me relajo viendo la tele en el sofà. Té animal de companyia? No, puesto que no sería responsable por mi parte tenerlo, porque no me puedo dedicar a ello. Y la mascota hay que cuidarla con todo el sentimiento, y no puedo. Forma part d'alguna entitat del poble? No. Li agrada llegir? Sí, pues, que antes de... de estar aquí, pues, eh, soy Diabla de centellas, a través de unos amigos, y claro, me veía muy lejos. Lógicamente ya me había pensado de incorporarme aquí, en Canovella, a las Diablas. Ah. Ah, li preguntaba ahora si, si li agrada llegir. Um, I quin llibre ha llegit últimament? Inferno, de Dan Brown. Ah, té xarxes socials? Sí. Les porta vostè? Eh, sí. Quines té? Facebook, Instagram, Twitter. Mm -hmm. Com es mou pel poble? Eh, andando, normalment andando o corriendo. Què va significar la Covid per vostè? Eh, un pas atrás, eh. eh. el conjunto de la sociedad, lógicamente. Eh, nos dimos cuenta de que somos vulnerables. Té mutua privada? Eh, no. Ah, si es donés el mal fet que acabés sent alcalde de, de Canovelles, a qui faria la primera trucada? Bueno, llamar no, escribiría eh, en, en, WhatsApp a, al grupo de familia, lógicamente. Y diría a todo el mundo, pues, he eh, ganado las elecciones. Doncs senyor Guerrero, candidat de Ciutadans a Canovelles, gràcies eh, per acompanyar-nos. L'escoltem d'aquí ben poc al debat. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé.